Salah seorang lelaki di Kabupaten Janjur tayaya Rasrasasan menjurkan cair panaskah pemajikan katut anak tegesna. Eeta kajiatdiani dirong keraadapan ballukar pelaku kehel lantaran pemajikan Haywa menta pepeggatan. Ballukar Guntreng urusan pepeggatatan salah seorang lelaki di desa Gunung sare Kecamatan Ciranjang Kabupaten Canjur Taara rasaasan majutkan cair panas ke ka pemanjikan katut anak tegesna Apang Nekitub pelaku ngersa ke HK Itri lantaran Haywa minta pepeggaatan Ballukar eta kajjarienteente korban dan dagan Tatu Dina banget Jing awakna balas kaleoptur kudu dirawati tikitu Cekorban Septiani Sam Mehna rumah tanggana remen Guntreng samalah Salkin remen mahala Dirina eta kejadian tim mittina Karpan Alika Septiani menap pegatan Satulina boga panejarrek nitikkan anakna lantaran Dina rek digawe ka Jakarta pelaku Saita amarah naga Gidir baritelila nyokocai panasina termostur serta karena dibanjurkan ke anak ciimpa maji kan anak kunci pintu terus dia mana surat mana surat cerai itu saya kasihin udah dikasihin tanda tangan tanda tangan balik lagi udah balik lagi ke, kamar balik lagi nyampar saya ini yang sebelah kanan dan nyampar balik lagi dia ambil termos air panas udah itu nyiram kagarnya apa ya kagarnya ya saya mau nitip anak nitip gitu. anak tuh gimana ya saya mau nitip anak ke dia oh, gitu. warna eta kasus kekerasan dalam rumah tangga tehker di ungkulankoppihak polisi. Tacan e keterangan resmi ti pihak polisi, polisi lantaran eta kasus temasi di Teleman. Sajeroingkitu kula warga miharep lakuan umaambur satutas ngano gahalaate bisa sagancang ne dicek. Eri Setiawan, Bandung TV.